Swloumei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw diu. Mataw, aniu kahowmei hu khou program siam tei, mi guayna program personnel nunc guay tei chamdana bam khang, tina kha pa kailou ni e. Sei hei aniu khang pary phungclou nimei hei, Mister Dilung Guanmei, Sunday School tuang superintendent mei ruina pary tei phungclou puni. Kumna aniu tuang program kat gutlou khang, khatni lan pat tuang ravsuai tei suailou nimei, Women Society tuang president, Ngailiang Singpei, kazanc Kiu Gaengmei mei ruina ma laalou puni. Tei luai kane tei tithaymei ganv nai the. Tithaymei ganv tang tei offertory prayer sei hei thow thow kummei, kaipat tiguangloumei, offering tiguangloumei guay khang kalumlou khang, mei swna pu swmei kairung bang kamei, mei ruina laalou puni. Hei tang tei nuh gaymei lu nai the, sabuan nunc khou rui, ma tei swlou kane tei, Bible pamei, kana swmei, Nancy Gaengmei mei ruina palou puni. Hei tei patang kane tei, aniu khang pary pou tei, kaganv tei kumna guang laalou puni the. Latpy ruina, God is love, First John 4:16 tuang latku, latpy bangc khou tei kamei kumna, aniu khang pary raclou puni. Pary ganv tei luai kane tei, aniu luai patmei lu khang, Christian Charuangc Ruc kasing suina pangu, mei guayna thow dingna swan puni. Swna dungc kai dat kane tei mei guayna, kalummei tuang duan tei ma, sin puni, ma aniu, mei guayna kalum mana, aniu tuang ravsuai nimlou nimei tei, aniu tuang oja Reuben Riapmei, pumning tuang elders mei ruina, aniu tuang ravsuai ta nimlou ta, sei laukhwan tuang program ta khou ruina, luailou puni the, kumna mathang mathang, duan thu naina bam e, tei, kalang khat sw kumna ta kai dat khang the. Ma, taw aniu tuang program lan patlou khang, khatni kai gulou khang, aniu tuang pui swmei nunc guay tuang president kamei ganv tei guang laalou puni tho. Guayna pi bum kailou pui the, ai kumna swan sini kalumlou ni the, kalum khou. Gau thangc bammei aniu Pu, Poubauhmei Jehova Ravguangc, nang ta kanganv maeng a thuanc ku e. Nang tuang charynmei tuang zauzian paan khou ruina, aniu tuang Christmas hei, kazauhna reyliangmei tingmik ta gayna luailou the, kumna post Christmas hei ha. Kaneimei tingmik swna aniu mei guayna ta, church lungc khou, individual panty khou, family family khou, sumei nuhmei ryanramei tuang cham tiswlou mak nga gayna sei hei. Program hei kazauh ta khang guang bammei khang ta, Ravguangc nang ta thuanc ku the, kumna sei hei. Pu tuang program lungc khou zaylouna bammei, khatni ta speakers lou nimei, rav kalumlou nimei kaguayna khou Ravguangc rui chaeng zaylou o, aniu tuang program ganv khou hei. Nang kazauhloumei tuang, Bumaengh kazauhloumei tuang service swna, hei tuang service lungc khou rui aniu khang ni, gaymei gaengmei message khou rui lou tawna ta dat nuh khang, tiswlou o, thukna sei tingmik marin ta kai nimei tuang duan, program thukmei peyna nai bammei kummei kaguayna khou, Ravguangc nang rui aniu ta, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui chaeng zaylou o, twna ta. Aniu tuang ganv hei ta kahaw khou rui lui mak san, meic ganv khat khou sini paeng zaeng thangc rui, tabui rui disturb swlou mak khang pum khou rui ramhmei the, tabui tabui khou rui guang nuhmei kaguay nthiammei ngam guay ta lagalouna, nang rui aniu tuang service hei nang tuang, nang rui aniu tuang leader swna, gaklouna, zaylouna bam pudi khang twna. Nsualiangmei nang bangc ai rui mei guayna phaan swna, pamei ai rui aniu tuang service duan hei tiigulouna, Poubauhmei Jisu zanc khou nei e. Amen. Aniu tuang duan hei Ravguangc khou kachuina kalou the, thuanc ku e, kalumloumei pui tei ni. Ma taw tithaymei ganv nai the. Ngai committee biak thangc rui ni, kummei tei church biak thangc rui ni, kage namei information tei mathang mathang swna ma tiilou pu ti khang ganv tiilou the. Ai seilouna dingthau khang cham mak hei na dingthau mak nga bam tuang hei kisalou ni the. Asei tingzin tuang service khou aniu pui ning guay ta special number lou da bam the. Aniu sailuan hei, azau rui ni chamlou bam de, kamei kani kha kha kumna lu hei kathay gay makpui zaeng khou rui. Lung gay makmei na the, sa ha, khou hei mei guayna nap tu kani tha, tu tang zayna kai ta ta lana, katum mak guang ta lana, service kahak makmei dak khana, matak khana ni tuang office ta guang a, practice sw khat tu puni twmei ta. Pui nta bammei bam makmei guay khou sa kadai kadai lana pu twmei salam tuang the, tuang khou the. Mei ta gaymei lau thuan. Nzianmei nunc guayna ruc khou Kaipouc Khrista ruina katuang pualoumei tuang chuzaenghmei khatni katuang suaihiam kathuic tei meic mathiu tuang khou tiilouna bammei sw kan diu. Khou guang hall khou bam bammei na rap mak nga, paeng zaeng hang rui, net khou zauna bammei guay rui ni, meic mathiuna khou tei Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam hei, chuzaenghmei neihlamei tuang suaihiam khatni a blessing, prosperity kaguayna hei meic mathiuna khou tiiloumei sw kan ni tho. Kumlana, information khang tithaylou ni e twmei thu, ta tuang service luai kan ni thei, aniu meic keyna khang exciting program hei naina bam the. Bumaengh tak tu tu chuyna tulou kan ni thei, hei tei aniu bumaengh kazauna taanc pat dat nimei tuang karaeng hei kamung hei naina bam the. Song competition twmei tei naina bam e. Song competition khou tei aniu tuang church khou ruina judge swna tram the, mpaeng khou rui judge sw puni the, kum ti bi zaeng khou ruina, group A, B, C, D tw bammei guay tei kaniw zauc rap pulak khe. Twmei ki thu maansei zauc zauc rap pulak khe. Kaniw hei nchumhmei latmei ta kiu chap chana nangniw mi kagau nang king zauc rap tho twna ni salou kan tu the. Kummei tei tu kaniw chap chana zauc kai ni the twna bam bam the. Hei tei aniu khang guanglou puni. Hei tei takai pumei ganv khou luailou kan e tu tei hei, tingzin tuang service khou tu rui, zingbangc tuang service khou tu rui, result hei padat puni the. Hei khou tei result hei padat declare sw makmei phauh tei manipulate sw dat mak khang tei, chap chana meic gaymei hu khou tei swlou puni de. Hei hei, takumh tina program committee ruina kum tina chu tw dat mak khang tei chap chana sw puni the, kaniw kau paymei khin kumna swlou du puni e twna sana bam e. Hei tei nina chamdalouna bam the. Hei tuang song competition tei, takai nimei khang ta zaylou nimei the, aniu rui nzianmei Saining kamei rui zaylou puni, Saining pou ruina. Khoutei competition hei full swing kahaw makmei da khoutei, aniu tuang, aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang officer swna bammei, Town Baptist Church tuang officer swna bam bammei, Thangampu khatni kazanc ruina Mister Gaiguangdin Panmei kamei ruina exhortation swlou puni. Duinamei tuang exhort swlou nimei tuang kamei guang latkaeng saeng swlou puni. Hei ta luailou kan e tu thei competition tei choir tei mathang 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 tei, zayloumeipu ta kaupui thei thu mathang mathang guang swan khiam puni the. Hei tei thaylouna pu tho twmei tei thaylou pi tuang e. Hei tei luailouna result guay tei compile swloumei tei, kaniw ni hei kaikhun kaikuay hang zat pang ni titan ni tram e. Hei tuang result tei hi luai pri, sil sw pri twlou mak san thu, kaniw ta kapaeng hang ni titan ni tram e. Kamei mpaeng zaeng ta ni e bammei na, kaniw tei security chap chana kaniw thei nzuanna tat puni de sei tuang thu. Kummei zaeng ruina gus swlou mak khang tei, meic khatna rui sini hek twbi san chu complain swlou nuhmei tuang room khat sini tina tram the twna committee nunc nguay committee tuang chairman ruina chap chana hei hei security tight sw hang sw puni the twna ni bam the. Hei tei sw kai puni. Kumlana judge guay tei hei tuang dung bam khou ruina result hei luailou the, final di the twlouna kaniw tuang compile swloumei tei print swmei tuang format khou tei gut puni. Print swloumei tuang format khou tei result guay tei enter swlouna judge guay tei signature sw puni. Signature swlou tang kan e thei hei tuang result tei meic gayna hu khou seal sw puni. Seal swlou lana hei tei zingbangc tuang service tuang speaker pu ruina khuak padak mak swan thu meic khang khat sini tau kalung dap mak khang hei zaeng khou hei guard swlou puni the. Hei zaeng khou lou du puni. Loumei hei meic khat rui se puang kalung nuh mak ge, hei hei kahi ni kahi nuh mak ge, kadaeng si taguang tuan nuh mak ge, kalam ta taguang tuanmeipu khou tei sa makmei tuang nai ta kailou punimei zaeng khou ruina hei tei khat sini ta taguang tuan nuh mak khe twmei tei tithaylou pi tuang the. Hei tei katuakmei bam sini, Heipu bam khou ta meic guang ding nim tuang nai se, karuh khou sini ding ram ni di he twna salou pi tuang the, taw kalung dat nuh mak khe twmei tei salou pi tuang the. Kum da lana zingbangc tuang pary hei, khang charuk, zingbangc tuang service hei khang charuk khou nai datmei puni. Hei pi tuang khang charuk khou nai nimei tei hei, aniu tuang pary gaychamv phungclou nimei hei, Mister Pauri Gangmei, Associate Pastor, CBC, Chiuluan Baptist Church tuang Associate Pastor ruina gaychamv phungclou puni. Kata zaylou nimei ruina, aniu tuang Church Secretary, Mister Kangguanglungc Panmei kamei ruina zaylou puni. Khoutei, lanc patmei tuang ravsuai tei, aniu rinzianmei, Rahim Thuanpou kamei ruina zay, huayneylou puni. Tei luai kata kani thei, Women Society rui kala laa sa bam kumna, nuh gaymei lu tei phungclou puni the, Bible pamei tei ni, aniu rinzianmei, Phian Kamei kamei ruina phungclou puni, mei ra palou puni. Tei luailou dat kani tu the kumna, luaimei tuang lu tei sualou lana, hei tei pary pou rui nimlou puni. Latpy tu ruina kamei ra raclou nimei tu ruina reconcile through God's love. Hei pi tuang latdyn bang khou hei kamei pary raclou dat puni the twmei tei meic mathiu nu salou pi tuang the. Kum zaeng rui competition tuang khuang ganv kahak khou tei meic ganv khat si kapaeng ta dat nuh mak khe, kalung ni khou dat nuh, kalung bam bammei guay tu bamlou ram ni the twmei tuang the. Hei tei competition tei luailou kani tu the. Tau hei ngai tuang committee, ta manager kaniw tuang, kamei kaniw ruina tak tu kaimei chamdaulouna bam bam the twna salouna bam e. Hei tei ni meic mathiuna kapaeng ta padam nga hei tei kadam kaimei tei loulou khang the twmei tei, kaluai kaluai ni tithaylou pi tuang the. Competition ganv khou tei aniu khang, mpeyna colourful swmei tuang khuang ganv nai puni the. Kummei zaeng ruina hei guay tei, tau hei media kaliam guay tei ni chap chana hei khou tei tu phinglou la tho twna ning the. Hei khou tei, azet azai mak khang tei, ramh guayna hei duanc chuyna duanclou la tho twmei tei kalam khou thu kandihmei guay ruina zauc bammei zaeng khou rui, seiluan Town Baptist Church tuang lu akhiammei ki thu zauc ni the twna, Delhi khou bammei ni bam kan diu, America hang ni bam kan diu, England hang bam kan diu, kum tei Russia hang bam kan diu, rihmei pang sini zauc ni the na ready khou bam gaymei tuang di the. Kummei zaeng khou ruina aniu tei zauc gay puni. Kummei zaeng khou ruina meic gaymei hei tei serious swna Ravguangc hym khang rui aniu performance sw chuyna swlou ra kho twmei tei, committee zaeng rui tithaylou pi tuang the, mpeyna thungc ku the. Kage naimei information tei tiilou kan the, meic guayna piu suina piu khou twna ma biak twna kariaklou ni e. Ama tau hu, aniu khang, podcast tiipatloumei, tiguangloumei, offering puni the, baih baihmei, podcast kaguay khang tei, meic swna swmei, Mister Kairungba Kamei, kamei ruina, mei podcast guay khang tei kalumlou pu diu. Hei tang tei, BOF khou ruina nuh gaymei lu phungclou puni, kaniw guay tei ni chamdana bam khang tithay phungclou pu tuang the. Ma podcast khang tei kalumlou pu diu tho tau e. Kalum khou. Tingpuk kandih dammei, lam kaguayna ta damcloumei pang khou, kungliangmei swna, nang bangc anu guay ta, nang nac nunc swna damcloumei, zanmei anu kaguay ruina, nang khang tiipat nin ding e, nang pumc kahak ringh kaipat swna, nang panty, anu khang tiipatlou e. Kummei ki anu thu, nang khang tiipatmei khou tamthiuna tiipatna bam e, Kaipu. Pu Ravguangc, zauzian daihmei, anu guay khang, tu khang zaeng khang tiilou e, taluai nuh khang tiilou e, kage naimei taanv lanv khang azuh pumc gay rarih gaymei nang lu tiilou e. Hei kaguayna ta chak lana, Ravguangc nang lu tiigang tanglou tuang ding e. Nang lau pu khou na ba anu guay tuang taanv thay hei ni katinna sini, tiipat lana nang guangcdi dai thau khang, mana bammei bumaengc guay tei ringhmei chaeng khou zay ganglou khang kage nai e. Pui tuang kage naimei taanv khou tei, tiipat khang syandui kage naimei ni nai bam ding e ta ningtow rana, podcast thay mak ge, kiruai thay mak ge, khouringh khouna thay mak ge, taluai pammei tuang kamei kamei rui taanv thay luai thaymei katuang talent azuh khou tei rui taanc patmei kaguayna tei Ravguangc khang tii ni ding e twna, 10% na ramh mak ge, tabui percent na ramh mak ge, tii nina tii pat nina tii bammei lu khou ta ai rui suaihiamlou puni samei lungc khou sei hei, zianmei nunc kaguay ruina tii pat ta dawna bam e. Suaihiamlou o Kaipouc Jisu. Tii patmei ruina tii patmei tuang mahau tei thay rana, tii pat ni hei heimei, taanc ni hei heimei, taanc luaina bammei kaguay, phuna bammei kaguay hei Ravguangc guangcdic khang de twmei lungning ta naina taanna bammei kathuic khou tei suaihiam bu buna tiilou bammei khou tei, sei zianmei kaikhunc nunc guay, zianmei pum nunc guay khou tei sabi sabam bammei suaihiam tei tiilou pu tho twna nang tuang suaihiam ta nei dat kaluaimei tuang e. Thuanc ku e Kaipouc Jisu, Christmas tiiloumeipu, neihla zaeng gaymei tiiloumeipu, kuakloumei khatni zianloumei, ringhmei tiiloumeipu Ravguangc Poubauhmei, nabam aniu guay ruina katinna sin tii patna bammei hei nang guangcdic khang nang lu sinswlou pun the mei lwm e. Gang dinmei kaganv azuh kani tauna nunc guay khou, generation meic kin azuh khou tii patmei tuang taanv hei taanc ni nai de, tii patmei hei daic liangmei e twmei hei nang lu dincloumei ta nu tauna nunc guay khou ni zianna tii patmei tuang lulung tei lungc thau khang aniu guay karamna bammei duan khou hei suaihiamlou pu o Kaipouc. Nang lu tii patloumei ta dawloumei, nang lu tii pat ta dawloumei tu kumna aniu guay ni panty nai sana tii patna bam khang tingkauh tuang suaihiam pumtan kathanc ta tiilou dat kaluai pu tho. Tii patlouna bammei kaikhunc nunc kaguay khou nang lu suaihiamloumei kum, tii pat khang karamna bammei nunc guay khou ni suaihiam kathanc laa tow dinmei khang ta machutna, ringhmeipu Ravguangc, suaihiam zauzian daihmei Kaipouc, ngampri rimeipu, tii patmei chamloumei Kaipouc, nang pumc kahak tii pat mak sini, nang pumc kahak kumna aniu guay tii pat ngam mak sini, aniu lungning thu nang guangcdic khang de twna tii patna bammei, taanc luaina bammei kaguayna khou suaihiam gayna tiilou pu tho, zay kauh thaulou pu tho twna ngampri rimei Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista zanc sana huayney e. Amen. Aniu offering tei thow kummei tinina bam sini, tii bam thay mak nga, bammei ni nai nuh e. Zaeng khou na hui kapaeng counter khou tei box nai ra bam hei khou tei tinina guangmei guay tei, tiilou nina bammei guay tei mi tuang box tei phay kailou tho twna, ngai committee biak thu rau kumna tithaylou e. Mataw thu chabuan nunc biak thangc rui nuh gaymei lu tei aniu khang kaganv dilou the. Aniu khang guanglou tho. Chabuan nunc kaniw khwan gaymei twna swn chuyna swlou the. Kabah gay kamei tu lu tei swloumei khang tei kaniw ruc khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tei tiiloumei sw diu. Mataw thu Bible pamei nai the. Miss Nancy Gaengmei, mei Bible khou palou puni. Tei patang kanei tei thau dingna bam sini pary pou tw rui mak, kaganv tei guanglalou puni khang tithaylou tuang the. Taw hei Bible pamei tei guanglalou puni tho. Meic guayna rui zauc nchamc king nchamclou khang, First John chapter 4 verse 16. Reymei John panduk 4 tuang kathak 16. Ravguangc rui aniu ta nzianmei ramzian hei aniu kahak thay the khatni lwm the. Ravguangc thu nzianmei e kumna, nzianmei khou lungc bampuimei tei Ravguangc khou bam the khatni Ravguangc kakhou bam the. Chuloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. Thuanc ku the. Kaluaina, meic guayna ta gaymlou thuan. Scripture pameipui ruina, Ravguangc tuang thanmei latkaeng hei pasuina pa ganna palou kan the, karuh khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu. Asei kum Christmas hei khamhmei swna guangna bam the. Meic guayna neihlana bam khang e twna kumna lwm e. Ravguangc tuang suaihiam gayna laatow bam khang e twna kumna lwm gay e. Heikumna nsuan kamei ati hei ni asei timik mi tuang bam khou katuang ringhmei latkaeng share chwn samna khang kaganv tiiloumei, nuhloumei Ravguangc ta kanganvmei kadaina thuanc ku e. Asei aniu tuang leaders hei meic thaymei azuh naina bam e khatni reading thauna salou ti thu gay hak ni tuang ning e. Kummei tiki thu akhang kaganv tiiloumei khou tei ai ni neihlana sa thay mak khwan sini kaganv laalou khang kumna sei guang dinglou bammei tuang the. Asei kum Christmas tuang program khou hei speaker azuh ruina Ravguangc tuang gaychamv gaymei azuh ravkailou kan the. Ravguangc tuang lam khou, Jisu Khrista tuang lam khou dinc kasuakloumei pat kamei azuh tei aniu speaker azuh ruina chu tow kan the. Heikumna ntaw hei ni Ravguangc tuang lam khou, Ravguangc thu nzianmei e, God is love twmei lam khou salou o twna kumna topic hei tiilouna bam e. Mi tuang topic bang khou duina kumna aniu makum cham guang khang sw khou twna salou ni e. Bible khou Ravguangc tuang lam hei mpeyna dinclouna bam e. Mi hei aniu ruina Ravguangc tuang lam khou kasing chakmei ganv khou aniu sa tang ngam mak ge, sa ngam mak ge. Ravguangc nzianmei e twmei lam khou na si aniu ra ngam thui mak ge. Kummei tiki thu sei hei akhou ningtowmei, akhou lattowmei point asaekna khang Ravguangc nzianmei e twmei lam khou akhang lattowmei ai ruina kiu ding e twmei laaloumei tuang point saekna hei kumna nangniw guay khou share swlou kan the. Bible khou aniu rui zaymei ganv khou Ravguangc hei nthanmeipu e na salou e. Ravguangc hei nchumhzihmeipu e. God is just and righteous. Kamei hylou e. God is holy. Khatni baihbaihmei ni azuh hylouna bam e. Hei di dai kanmeipu Ravguangc, ngampri rimei Ravguangc, tingsaengzaeng Ravguangc, heikummeipu hei kakhou nzianmei mei bam khwan e the thu, asei aniu akumhna lungc bam puni cho twmei mei khang kakhan pat re. Mi tuang topic hei zauhmei ganv khou hei kakhou nzianmei nai pu zaeng kha ruina aniu khou machunmei tii guanglou e. Lu rui swan kan e, tingkauh kaikham laalou the tw bammei kiu, Ravguangc tuang nzianmei paan kha ruina, kamei nzianmei tii pu zaeng kha ruina, zingmei khou lungcna bammei amaan kanimei aniu guayna khang ringhmei tuang chaeng, Ramei tei Ravguangc tuang kaikham tei, tingkauh tuang kaikham tei aniu khang laaloupui tuang e. Mi hei kakhatloumei ganv khou, Ravguangc hei nzianmei maek bam khwan e thu, nthanmeipu, just and righteous sw bammeipu hei nzianmei maek bam khwan e thu, ai sai khou ding bam biu mak ning e twmei kakhan pat e. Aniu mi guayna khou guang bam biu pla ge twmei kakhatlou e. Kum e tiki thu, Ravguangc tuang latkaeng aniu ti hei machunmei, neihlamei aniu khang tiiloumei kiu, Ravguangc hei thu nzianmei e twmei aniu Bible khou ruina, Ravguangc ruina saloumei tei aniu pat towmei ganv khou aniu khou machunmei neihlamei tiilou de re. Heikumna akhang asei, ai rui ravkai nimei points hei akhang lattowmei points se kumna nangniw khou share swlou kan the. Heikumna atuang pari kai mam khou ai Bible bam khat kumna pahaplou ni e. Reymei John chapter 4 tuang verse 8 khou tei kumna hylou e. Kakhou nzianmei maekpuimei tei thu Ravguangc ta thay makpuimei de. Tabui cho tiki Ravguangc thu nzianmei e. Mata khat Ravguangc khou suaihiam nai khou kalum khou. Ringna bammei Apu Ravguangc, nang ta thuanc ku e. Nang ruina kandih damcloumei khou ruina, thau lana asei nganvmei lung khou, nang tuang nzianmei tak makmei ruina, Poubauhmei le phengzaulou, suaihiamlou, makhalou bammei pang khou ruina, asei mi tuang kin khou lungna bammei ningna nunc aniu guay hei ni, nang ta kalum towna bammei khang ta Ravguangc nang ta thuanc ku e. Asei kum aram TVC rui ni, tingkum 101 tangmei tuang Christmas khou ngai hei, Ravguangc le nang tuang latkaeng azu pa patlouna, makum cham lana aniu nang ta thuanna bam e. Mi ganv gaymei tiilou bam khang di Ravguangc nang ta thuanc ku e. Mi hei nang tuang nzianmei paan rui e. Ntaw khang ding khou hei, ningbang suanliangmei ruina Ravguangc nang tuang nzianmei lam khou, nang hei nzianmei e twmei lam khou dinclou khang ding thauna bam e. Ravguangc le nang tuang khaloumei Bumaengh ruina akhou pumtan tiilou o. Ai sa panmei hei nang rui nuhlou, laalou nuhmei swlou o. Aniu rui makum cham o nimei, aniu mei guayna ruh khou Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina kailouna, Ravguangc ni nang tuang suaihiam gayna la tawmei khang ding sw ngam khang, nang rui nkhalou pu o twna zauzian thaymei, aniu tuang ringhbam kaipouc, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou hei guay tuang kuna nai e. Amen. Ravguangc hei, Ravguangc hei thu, Ravguangc thu nzianmei e, God is love tw bammei kiu. Tabui zaeng rui cho twna zauhmei ganv khou, akhang swna, amei ta mei guayna khang swna, tabui zaeng rui cho tw e thu, Ravguangc ruina aniu ta nzian zaeng ruina, Kanac Mpouh Jisu Khrista, sei Christmas aniu rui ngaina bammei Jisu Khrista di hei tiiloumei hei Ravguangc hei nzianmei e twmei lialoumei akhat the. Mi hei pary Ravguangc kamei nunc azuh ruina rav tow kan the. Kum e tiki thu asei ai ni kaluaina kumna raclou da ni e. Christmas Eve nung hei welcome service khou aniu tuang pastor ruina raclou kan e. Jisu Khrista hei perfect gift, Ravguangc khou rui guangmei tuang, tingkauh hang rui guangmei tuang, nthuih thik tingmei tuang, sakhi da khang maekmei tuang, aniu rui sa da ngam makmei tuang kaipat kiu the twna salou e. Heikumna John, 1 John chapter 4 verse 8 tuang C khou rui 9 kumna palou the. Zauc the aniu how puni, tabui cho tiki Ravguangc thu nzianmei e. Kapaan rui aniu ringhmei laa kandiu khang Kanac Mpouh kalu akhatnamei ta mbaanv khou ndiu guangna Ravguangc rui aniu ta nzianmei lialou e na sa e. Ravguangc ruina nzianmei thu is not an emotional, lungning khou feeling swmei tuang ramzian ramh gay kummei thu, it's a purposeful. Mi aniu thaylou khou, nang ta nzianna bammei hei anei khang ringhmei laa kandiu khang Ravguangc ruina Kanac Mpouh Jisu Khrista ti hei ndiu guangloupui tuang e na sa e. Mi tuang kaipat tei laatow kamei pary azuh aniu Bible khou how e. Reymei khou Simeon pary aniu kingzauc khou, Simeon twmeipu hei ravchaptatmeipu, Ravguangc tuang Bumaengh kakhou lungcloumeipu akhat swna lungc bam khwan e Jerusalem khou. Ravguangc ta ruina swmloumei, Israelmei ta swmloumeipu, Ravguangc kanloumeipu guangmei ta kamei nkhwanna bam khwan e. Bumaengh Nthanmei rui kakhou salou e, nang Swmloumeipu, kanloumeipu, Ravguangc Nac Mpouh ta nang mik kahak ruina how mak sa nang thay ni tw ramh gayna salou e. Kachang changna Jisu Khrista hei puan guang the, kapui kanei kapu ruina Jisu Khrista ti hei Jerusalem khou nduh guangmei ganv khou Simeon tei ariu the. Simeon ruina heikumna salou kan e, aniu ruina Bible khou zauc thau puni. Luke chapter 2 khou tei aniu ruina zauc thau puni, mi tuang pary tei. Simeon ruina heikumna salou kan bo. He Kaipouc, ntaw thu nang bang ai zu zuna tat kan ni the. Nang rui nriatloumei tei guang tang the, kalam thu nang rui tiiloumei, kanloumeipu ta amik kahak rui how the, na sa e. Ravguangc ruina tiiloumei tuang kaipat kiu laatowmei guay, Ravguangc rui nzianna aniu khang tiiloumei tuang kaipat Jisu Khrista laatowmei guay thu thayna zu zuna ni thay ngam puni the tw tuang e. Anei thei khang pingna bammei sei hei thowkumhmei thu, Ravguangc ta kaling laatowloumei thu, kakhou zu zuna ai thaypu zu zuna thay kani he na bammei ni nai bam nuh e. Thowkumhmei thu thei pingna bammei ni azu nai bam nuh de. Ki Jisu Khrista Ravguangc tuang kaipat gaymei kiu, nzianmei tuang kaipat Ravguangc rui tiiloumei kiu laatowmei kathuic thu, thei puni zu zuna kumna thei kani de na kumna Bible khou ruina Jisu Khrista ta laaloumei, mi tuang gift kaipat ta laaloumei maansei ruina lungcriu kamei pary tei aniu ruina how e. Ningtingmei nunc ruina, Magi nunc ruina Jisu Khrista ta ariu khang twna guangmei ganv khou, Bethlehem zuanna guangmei ganv khou, kaniw ruina Jisu Khrista ta pualouna bammei, ngana ta pualou bammei kapui Mary le Joseph rui guay kai khou pualouna bammei tei ariu the. Kaniw ruina kaniw tuang lanv kat palou the. Kaniw rui tabui chaeng ta dat kan cho? Kaniw guangmei chaeng ta dat kan mak ge, baihmei chaeng ta dat kan e. Sei Ravguangc ta laatowloumei guay thu, karanv chaeng khou aniu tat ni tw ramh khe. Ring nimei chaeng khou aniu lungc ta puni the. Nzianmei guay, mi tuang kaipat gaymei Ravguangc ruina aniu khang tiilouna bammei tuang e. Tabui khou rui guang tuang cho, Ravguangc kamei nzian tip zaeng khou ruina, nzianmei tip zaeng khou rui mi guay hei tiilouna bammei tuang e. Zacchaeus tuang pary ni aniu chu e. Kamei tax collector, meic nunc rui kati hei malana bammei, zauczihna bammei, sinner akhat swna chaklouna bammei pu de. Kummei tiki thu, Ravguangc ta kamei nthuan khang, niw khang twna deklou mak nga, kakhang obstacle, circumstances kakhang favour sw makmei azuh nai bam sini, kamei karamna na Jisu Khrista Jericho khou kaimei ganv khou ariulou kan e. Mi ganv khou kakhang transformation twmei laatow kan e, kapanty khou. Asei Jisu Khrista ruina, Ravguangc ruina tiiloumei kaipat laatowmei guay thu, kakhou kalaihmei guang puni de. Nang anei panty hei ni, Jisu Khrista ta asei Christmas swna bammei kalingnei laatowlou e tei thu, nang khang ni zu zumei tuang, karanv lwnlung khou tat ta makmei kathanhmei lwnlung, ring nimei chaeng khou aniu tanna lungc puni the. Nang panty apanty kalai pa ngam mak bammei, Ravguangc rui nang ta transform swlou ngam e. Hei zaeng ruina, mi hei tabui khou rui guang tuang cho tw tiki, Ravguangc nzianmeipu ruina mi guay hei nang khang akhang taloumei tuang the. Ravguangc tuang nzianmei thu is so much purposeful. Aniu ruina kumna thaylou e. Kaneimei khou, Ravguangc nzianmei e twmei tabui khou rui lialou tuang cho? Akhang swna, Ravguangc nzianmei twmei kiu, atuang paap guay kuakloumei khang tei Ravguangc nzianmei ning e twna ai chaklou e. Ai puang kairap khou ruina, thau lana asei nganvmei lungc khou, paap azuh ai talou bo, ai kasing chak ngam mak ge. Ai ata lungc guang makmei khou ruina, Ravguangc ruina akhang, Nampou Jisu Khrista ta pu guanglouna akhang thaylou the. Mi paan tei ruina asei nganvmei ai ruina Ravguangc khou phey sui bam sini nu, kakhou guangmei ganv khou Ravguangc rui ata kuaklou dat kuaklouna na bam e. Mi kuakloumei laatowna bammei tabui khou rui guang tuang cho? Ravguangc khou rui guangpui tuang e. Kamei nzianmei tip zaeng khou ruina mi guay hei alaatowna bammei tuang e. Ravguangc khou nzianmei mei bam khwan e tei thu, kamei nthanmeipu e na sei, nchumzihna lungmeipu e na sei, mi tuang khou tei ruina stick swna ata latzan sw e tei thu, ai asei khou ding bam ngam palak khe. Ravguangc ruina ho aniu ta nzianna bam e. Hei zumei hei, heikumhmei thiak khou Ravguangc ruina atu nzianlouna bammei hei tabui khou rui guang tuang cho? Nzianmei tuang source kaipouc Ravguangc khou ruina guangmei tuang the. Kamei hei, aniu ti hei, kakhu khou nkhuailoumei khang tei punishment, aniu latbiu rapmei maansei ning e. We deserve to be punished. Kamei tiki thu, Ravguangc hei thu nzianpui zaeng khou ruina aniu khang kuaklou dat, kuaklou datna asei nganvmei aniu lungna bammei tuang e. Nzianmei guay le, Ravguangc ruina aniu tuang paap kuaklou lak ge twna sam e. Nang tuang paap heng mumhna bam khang sini nu, Isaiah 1:8 khou hyloumei kumna, Ravguangc ruina aniu ta kawna bam e. Ntaw guang o, aniu kathay nchamh ni khou, nang tuang paap heng mumh bam sini na ho, gun kumna timphualou puni de na sa e. Ravguangc rui nang paap azuh kuaklou bam cho, asei nganv nang ta kuaklouna bam e. Mi hei tabui khou rui guang tuang cho? Sei kata lwmna katuang lat sasuan ngam bammei tabui zaeng khou rui guang cho? Ravguangc ruina aniu tuang paap kuaklou bampui zaeng khou ruina mi hei aniu lattowna bammei tuang e. Adikam aniu lwmmei Ravguangc hei nzianmei dai kanmei tuang Ravguangc cho? Kathumhmei khou, Ravguangc hei akhaeng saekmeipu e, zauzian rui padikmeipu e. Romans chapter 2 verse 4 khou tei aniu pa zauc khou. Romans chapter 2 verse 4 khou. Kumna hylou e, Ravguangc zauzian daihmei paan rui khaeng saengna kading, kading khou latzan swlou ti makna, nang kata thau sw makna bam tu cho? Kazauzian hei thu nang lunghlaic kan khang e twna nang thay makna cho na sa e. Ravguangc ruina aniu tei nzianloumei hei adikam akhaenglou bam tuang cho? Kading kading khou nang khuayloumei ganv khou Ravguangc nang ta punishment tirap tirap bammei ti thu, anei hei mut bam kani di hei kandih khou lung bammei mansei guay hei. Kummei tiki thu, katuang zauzian hei thu, kamei nzianmei thu, he is patient enough. Heikum bam tipui zaeng khou ruina, asei nganv anei lungctowna bammei tuang e. Bible khou rui aniu how e. Ntumeipui akhat, kamei lungcmaanna bammei ganv khou, nimtowmeipui pary aniu Bible khou how e. Pharisimei nunc le riakdanv dinhpouc nunc ruina kati hei nim guang lana, ntaw kumluai khang, Mosi tuang riakdanv thay lana, swluai khang Jisu Khrista khou, Jisu Khrista tuang ta nchanna heikumna guangmei ganv khou tei, mipui tei kasan gay hak e. Ravguangc ta la, Jisu Khrista ta kamei ariulou mak ge ti thu, mi nung tei katuang physical ni spiritual ni thei bam nuh e. Kummei tiki thu, Ravguangc ruina Jisu Khrista ta kamei ariuloupui zaeng ruina, Jisu Khrista ruina kati hei kalou kan e. Jisu Khrista nganvna kati hei, ai ni nang ta nkhuaymei na chaklou mak khe de na salou kan e. Talana nang paap taanv ri thau de twna salou du kan e. Ravguangc ruina thu anei ti hei nzianpui zaeng ruina, lunghlaic dat kan diu khang ruina, asei katuang patient nai lana anei ta hei nzianlouna bammei tuang e. Heikumna bam khwan ni ti thu, asei ai ding khou dingtow bam lak khe na ninglou e. Atuang lam khou, a study swmei ganv khou, Ravguangc ruina hei dikam akhaenglou e, nzianlou e. Mi guay hei ruina dinhmei thu, aniu rui lwmmei Ravguangc kiu nzianmei kiu ding the, twmei proof sw the. Nkhamh khou, Ravguangc hei nang ta nzian ni de saloumei na ram mak ge. Kat kamei rui nzianmei demonstrate swlou the, cross khou anei khang theilou the. Mi na ram mak ge. Nang khou akhou kamei lungclou nina bam e. Nang ni ai ni nzianmei daeng khou bam ni e. Ravguangc nang ta ata nzian lana, nang daeng khou, adaeng khou, nang lung khou, alung khou lungclou nina bam e. He wants to abide with us. Ravguangc adikam aniu ta nzianmei Ravguangc cho. Adikam nzianmei Ravguangc cho Ravguangc hei. Aniu paapmei, Ravguangc le aniu maansei kidamei ganv khou aniu hei mphuammei, aniu tuang paap ruina namsi kamei, karaeng kamei tuang Ravguangc lulung khou aniu lwm bam sini na ho. Mi tei thuaklou khang ruina katuang nzianmei ruina, Kanac Mpouh Jisu Khrista tei hei ndiu guanglou the. Kata lwmloumei guay thu, aniu tuang paap pualoumei na ramhmei the, kuakloumei na ramh aniu ti swn thanlou the. Kapaan ruina Ravguangc le aniu tuang relationship hei build swlou dat ngam puni the. Adikam Ravguangc nzianmei Ravguangc kiu cho. Ravguangc tuang ramzian khou ruina aniu ti hei tintam dat ngam mak khe na sa e. Theihmei rui pu, sumei rui pu, tabui rui pu, Ravguangc tuang zianmei khou ruina aniu ti hei swn tam dat ngam mak khe na sa e. Kakhou lwmloumei guay tei thu, anei thay bam puni Ravguangc tuang ramzian anei tei meic khat khat ruina sin ho swn tam dat ngam mak khe na sa e. Adikam aniu ta nzianloumei Ravguangc cho? Adikam nzian thaymei Ravguangc cho? Adikamna lungc gaymeipu Ravguangc cho nzianmei khou? Akai kaikhunc khou ai ruina anow na ta nzianmei hei tingmei khatna si nzian ngam makmei tuang ganv guang e. Kummei tiki thu, Ravguangc rui ata nzianloumei tu, ata puang kailap khou ruina, kairap khou ruina, thau lana asei nganv ai thay nimei nganvna Ravguangc ruina ata nzianlou bam puni de. Ai kakhou lwmlou bammei ti thu, katuang nzianmei akhou ruina separate sw dat ngammei tuang mak khe. Ravguangc tuang kaikham, katuang nzianmei ruina laaloumei kakham khou ta ai ni suai mak nga, nai khat pi nungc kiu, katang, kapam khou ai ni guang a lungc puni the twmei lwm the. Mi hei tii guanglou ngammeipu Ravguangc kiu, nzianmei kiu, nzianmei Ravguangc kiu the ta kumna salou ni e. Nzianmei guay le, kandih ram khou ravchap azuh naina bam e. Ravchap baihmei guay rui thu maansei ruina Ravguangc ta phuna bammei tuang ravchap e kummei tei thu, aniu rui lwmmei Khristianmei tuang ravchap e thu, God seeking the fallen. Amaan kamei nunc ti hei, paapmei nunc ti hei phu khang guangmei tuang ravchap e, mi tuang ravchap hei. Adikam nzianmei Ravguangc cho? Mi hei Ravguangc tuang nzianmei hei, it's not a past history. Past history ram e, it's a present reality. Taw taw guang punimei kin nganv khangna mi tuang nzianmei hei nai bam puni the. Kummei tiki thu thau kummei thu, Ravguangc hei nzianmei e twna chaklou ngam makmei ni azuh nai bam nuh e. Tabui zaeng khou ruina, thau kummei ruina sa e, Ravguangc nzianmei ti thu tabui swna akhou sumei nuhmei pat bam to, tabui swna atuang ravsuai dawlou mak to twna ni Ravguangc ta question sw bammei ni nai bam nuh e. Ravguangc nang ta nzian langpui zaeng khou ruina nang tuang ravsuai dawlou makmei ni nai bam nuh e. Aniu rui naimei guay hei, aniu thu aniu khang gaeng khangna, aniu tuang will khangna aniu naimei ganv ni nai e. Kummei tiki thu, Jisu Khrista ruina aniu hei nchamlou e. Kamei cross khou thay nimei hu khou, Gethsemane pikuan khou kamei kumna huayney ganv cho, nuh e ti thu ai rui zang nimei buang hei lagatlou o. Kummei ti thu aning ramh e, nang ning sw diu twna conclusion khou kumna kailou dat kan e. Aniu tuang ravsuai hei Ravguangc tuang ningmei ti thung, ti guang tanglou khang huayneyna bam tuang ni. Nang ningmei guang tang makmei zaeng khou rui Ravguangc nzianmei ramh e twna chakna bam tuang ni. Kiu ramh e, Ravguangc hei thu nzianmeipu de. Nang ta nzian lang tip zaeng khou ruina nang tuang ravsuai guay dawlou makmei ni nai bam e twmei aniu kakhatlou khou. Aniu tuang Christmas kaluan phay khatna khat tang the. Sermons azuh raclou kan the. Kummei tiki thu, nang ai anei lungc khou Ravguangc ta Jisu Khrista ta kiu laalou chak mak ge ti thu, mi tuang numbers na ruina ho aniu khang gaengmei tuang khat si mak khe. Hei zaeng ruina asei aniu tuang scripture khou pa patlou kan the. Ravguangc ruina aniu ta nzianmei lam khou scripture ruina nthanna aniu khang pa patlou kan the. Ravguangc thu, Ravguangc rui aniu ta nzianmei ramzian hei aniu kahak thay the, khatni lwm the. Asei guanglou bam gaymei puipu guay, aniu Ravguangc tuang nzianmei ti hei thay mak bam tu ni, chaklou mak bam tu ni, lwmsina bam tu ni, lwmlou mak bam tu ni. Nangniw lwmsina bam e, thay mak ge na sa mak ge. Meic guayna asei guanglou bam gaymei guay hei John khou hei, Gospel John khou hyloumei ta aniu ni agreed swn bam khang e na ninglou e. Kalat zaeng thu Ravguangc ruina nang ta ata nzianloumei hei nang ai ni thay the. Khatni mi hei aniu lwmna bam khang hei ki nai the. Khatni Ravguangc thu nzianmei e, kumna nzianmei khou lungc bampuimei tei Ravguangc khou bam the, khatni Ravguangc kakhou bam the. Ravguangc ruina aniu ta hei di kam nzianlouna bammei hei anei rana khang thay lana tang kha ramh mak ge. Ravguangc tuang bumaengh khou lungcloumei tei Ravguangc tuang gaymei nzianmei hei anei spread sw pat khang Ravguangc ruina kahawpui tuang e. Doctor G. Campbell Morgan rui hei preacher daihmeipu khat the. Kanac ganv panguh nai e na sa e. Neih khat kakai kaikhunc khou visitor khat guang lana lat than than the na sa e. Nangniw ganv charuk twmei thu kapu le kanac ganv charuk hei, kaniw hei preacher gaymei nunc swna, Ravguangc tuang gospel hei sanduakna bammei nunc sw ngam e na sa e, mi nunc kanac ganv panguh hei ni. Kumna kapu le twna kaniw ganv charuk ti hei, nangniw pang khou thow pary ravsui liang cho, twna than e na sa e. Mi ganv khou tei kaniw guayna ncham rap rap lana, apui de na sa e. Kapui hei church khou dingthau lana gaychamv sermon heikumna sa mak bam khou ni nuh e. Kum e tiki thu, kakai khou bam lana kanac nunc guay khang Ravguangc tuang nzianmei lunglianlou bampui zaeng khou ruina, kaniw khang sermon daihmei swna preacher ganv panguh, ganv charukmei khang preacher gaymei khat swna lungclou kan e kapui hei. Ravguangc ruina anei khou lungcloumei ganv khou, nang talou taloumei bam khou, nang tuang taanv bam guay khou, Ravguangc tuang nzianmei anei ni spread sw nuh e. Meic nunc ruina nang ta, ata how lana, Ravguangc na kiu ding the, nzianmei ta lwmloumeipu, puipu kiu ding the, twmei Ravguangc hym khang anei ni lungcdauh pat khang Ravguangc rui kahawpui tuang e. Ravguangc ruina nang ta ata nzian bammei hei distance swna bam mak ge, nang khou akhou lungclou nina bam e. Mi tei sei Christmas khou anei laatow lana lungh khang kagi nai the na salou ni e. Heikumna lungc pwkhou, nang khou Ravguangc tuang ramgay tei nang buna thay pat puni, Ravguangc khou lwmloumei ni nang bu guna nang lwmmei hei phey ding hei tipna bam puni twna salou ni e. Khatni nang khou ruina meic rammei nunc guay hei Ravguangc tuang ramgay tei nzianmei how patna lungc bam puni twmei hei lwm e. Heikumna sw khang sw di kho twna ni kariaklou ni pi tuang the. Asei Ravguangc ruina aniu khang katuang kaipat gaymei nzianmei Kanac Mpouh Jisu Khrista aniu khang tiiloumei hei, Ravguangc ruina sa e, Jisu Khrista ruina sa e, Pu Ravguangc rui ata nzianmei kumna ai ni nangniw ta nzian e na sa e. Aniu ta nzianmei Ravguangc ti hei sei laalou mak nga, laalou mak nga bam bam khwan e ti thu, asei Christmas khou aniu ni Ravguangc ta laalou lou khou, Ravguangc tuang nzianmei hei aniu kasing chak lana aniu panty khou lungh khang kagi nai the. Ravguangc ta lwmlou makmei, mi tuang nzianmei lam khou thay makmei mpeyna naina bam e. Hei nunc guay khang the, anei tuang gospel, anei panty khou rui anei lunglian pat khang kagi nai ta bam the. Hei zaeng ruina sei, Ravguangc hei thu nzianmei e twmei hei kalam sa bam khou tei mpeyna naina bam the, Ravguangc tuang nzianmei hei. Nang panty khang, apanty khang Ravguangc tuang suaihiam tiilouna bammei guay hei ni kamei nzianmei pang rui laatowna bammei tuang the. Kummei tiki thu, thukliangmei thu, kandih khou nai bammei guay hei amaan ngam kani de. Gaymei azu amaan ngam kani de kummei thu, ringhmei, anei thay nim khou na anei ta ringh khang tiiloumei Ravguangc, anei ta nzianmei zaeng rui mi hei tiilou tuang the twmei tei ningtow lana, asei Ravguangc khou ruina nzianmei laatow lana, kakhou ruina ringhmei laatow lana anei ni Ravguangc friend, Ravguangc le anei tuang relationship hei nthanna nai lana lungmei sw di kho twmei tei tuang sermon khou duina kumna kariaklou pi tuang the. Sakai sakuna saloumei khou tuliammei ni azu nai bam nuh e. Hei guay Ravguangc rui ni, kingmei guay rui ni kuaklou pu, ai rui salou ni khou rui nganvlou the, thuanc ku the. Scripture reader twna, aniu khang Bible chiam tei pasuina paloumei, akhatni aniu khang mi tuang sermon khang rui twna, mikna zauc kei ni kumna kamei study swlouna, aniu guayna khang tamzat paloumei aniu tuang speaker ru khou, khatni kakai kaikhunc khou, Ravguangc tuang suaihiam bumei tei tiiloumei sw pu diu tho. Mata thu aniu tuang duan hei luai pat puni the. Lu zayloumei nunc ta zialouna guang dat pu diu khang zaenghuay e. Christian charuangc ru suina pangu tei aniu thau dingna swan puni. Hei ta swanna dungc kai dat kan e tei, aniu kalum cham khang point kanei kathumhna ai kumna salou ni e. Hei tei lu swan lana dungc kai dam tang ruina, hei tuang point tu salou ni the. Ma lu zayloumei nunc ta ruina Christian charuangc ru suina pangu tei zaylouna swan chamlou kho. Zialouna mei guayna Ravguangc tu thuanc kuna mata ka thau dingna swlou kho. 25 ni. Kandih khou puanmei Thingkauh Guangcdai Liangmei. Kandih khou puanmei Thingkauh Guangcdai Liangmei. Guayna kabam kabam kasilou kan e tei, biak thangc rui, huayney cham khang point kanei kathumh akha ma salou ni e. Aniu tuang program, Christmas tuang program hei aniu kalang kathumh bana ngai guang the. Pre-Christmas, Christmas khatni post-Christmas. Sei hei post-Christmas tuang neih khatmei day one tingmik the. Meic nganvna Ravguangc rui aniu ta swmei nuhmei ryanramei khamnammei azuh khou ruina gaeklouna, aniu ta program duan kaguay hei nthuihna gayna takeiloumei khang ta aniu Ravguangc ta thuanc kulou kho. Kumna aniu khang thu pum gay rat ri gaymei tiilouna mei tuang khum gay khou kazauh tow the. Mei sw tiki thow kummei, swmei nuhmei rui kaniw tuang purit swna kaniw tuang zi laeng khou rui kalung pat dat ngam mak bammei azuh ni nai e. Aniu tuang phuamling khou kaniw guay khang ta ni aniu kumna huayneylou kho sei hei. Mbuna mathangc duan takei dat nimei aniu lu akhiammei tuang program ni nai the. Heina ramh mak nga tingzin tuang service akhatnamei ni aniu takei dat puni hei khang ta ni aniu huayneylou kho. Aniu khang pary phungclou nimei, zaylou nimei khatni program personnel nunc guay khang ta aniu kalumlou kho. Kumna hei guay khang ta aniu kamei kamei ruina machun aguangmei, huayneylou nina guangmei tini aniu huayneylou o. Kamei kamei rui ningmei, kamei kamei rui chwnmei tini kumna meic guayna aniu khangumna huayney kei kan e thei, aniu rui nzianmei aniu tuang za kazanc sa pwkhou Reuben Remmei, phuamling tuang gaanvsaekc khat ruina aniu tuang ravsuai tei mei rui nimlou puni. Kumna meic guayna khwan bana kalum khou. Hallelujah, praise the Lord. Tingpuk kandih bunei gaanv suang a, kalung parik kaguay ta damclouna, aniu maanseina ta kalun khak swna damcloumeipu, charynmei, zayloumeipu, ngampri rimei Ravguangc, akhatni sungzaenghmei Ravguangc, nang zanc hymdaihmei sw kan diu. Poubauhmei nang zialoumei pang khou rui, aniu tuang taanv duan kahowmei khou rui luailoumei nganvna nang rui zayloumei khang tei, Kaipouc Ravguangc nang tuang kanganvmei nga thuanc ku the. Poubauhmei Ravguangc nang tuang gospel la khou, aniu tuang speaker rui, nang rui nzianloumei tuang lam khou aniu khang thukna dinclou kanmei tuang latkaeng tei aniu swloumei kathuicna tuang lungning khou rymlouna, aniu tuang panty khou pheisuimei tuang maeng a, Ravguangc nang bangc David guangc rui sa kanmei tei kumna, Poubauhmei nang tuang latkaeng tei ai rui paap sw mak khang alungning khou rihlou the twna nang bangc David rui sa kanmei tei kumna, nsei guangloumei kathuic ni nang tuang latkaeng khou tei aniu panty khou laatowna, Ravguangc nang tuang suaihiam laatowmei panty sw diu khang, Ravguangc kanmei tuang latkaeng guay khou tei meic kathuicna tuang lungning khou tina rymlou pu tho. Poubauhmei Ravguangc, kamei kamei rui kahawmei tuang ravsuaina khou tiiguaylou kanmei tuang suaihiam kaguay tei ni Pu Ravguangc meic guayna suaihiam laa towmei sw diu khang, aniu tuang ravsuai tei nang rui mundalouna aniu khou nang tuang suaihiam tiilou pu diu khang Ravguangc khou huaneipui tuang the. Mata khat aniu guay mi tuang khuang ganv hei luailouna bam khwan sini, nang ta thuanc kuna aniu guay neihlouna lusuanna kariuna bam puni. Hei na rama aniu tuang lu competition tuang ganv ni naina bam e, hei na rama zingbangc tuang service duan guay ni naina bam e. Mi khou e ni Pu Ravguangc nang rui nzianlouna mi tuang duan guay tei ni gayna guang tang diu khang Pu Ravguangc nang suaihiamlou pu tho. Neimei tuang suaihiam kaguay hei aniu thuakloumei ringring bam kaipouc Jisu Khrista zanc khou mi guay hei tiiguaylouna kalum nai e. Amen. Hello, hello. Aniu lu sw nimei nunc guay ta arrange sw bammei dak khou, kara sa kamei aniu tuang oja, kazanc sa rau mak sa khou oja Gaiguang Dinc, kamei rui exhaust swlou nimei tei, tau kakhang kaganv tiilou the, kamei kaganv guang laalou pu diu tho. Keyboard tei. Keyboard nim nuhmei tuang phung swlou tei. Kalan palou zau de. Nim sara zau. Gaymei tingsung. Aniu lwm mak dak dang a, asei song competition sw nimei hu khou, lat katenna sina salou twna, program committee tuang convener Doctor Neipou rui na ni sa dat tu puna. Hei hei tuang ganv hei tiiloumei ta daina tu ku the, akhang thumei hei honour e khatni privilege e twna lai. Music tuang lam khou ai sa nimei hei, kaleng thu ai thu makmei tuang thu the, tiki. Music heimei oja nunc thiu rui na exhaust lou the gay ni tuang khou ne mei tiki. Kapang thangc rui na ngai nchamc khang guanglou twmei zaeng khou rui na, mi tuang opportunity hei kadam lan chamlou, chamlou khang timei tuang khang e twna ning e. Kumna music tuang lam khou gayna sa lak e mei tiki. Aniu congregation, aniu zat hei Ravguangc rui na suaihiamloumei zat rui na ning e. Lu suanmei hei aniu khou Ravguangc tuang kaipat naimei rana re. Tazuangmei nunc thiu rui na lu suaimei ganv khou hei, national anthem suaimei sina aniu zauc ta kaniw swan ngam mak e. Kaniw swan patmei le, kaniw pi khou kakhat makmei tone hei match sw ngam mak tu. Kumtimei thu thang khatmei khat, kakhwan patmei khat tu twna. Kummei tei hei English mei rui na tone deaf twna kau e. Tone deaf. Nang ningmei khat tang swan parap tu timei thu lu hei kumna swan na nuh mak khe. Kum ta, kummei tiki aniu zat thu lu tiiloumei guay kumna swan ngam e. Mei hei gift dai liangmei khat re twna kumna ninglou e. Kaneimei khou rui, ai rana kum khat bam tuang research ni sw zauc e. Swna Christmas ganv khou, Jisu puanc rap twmei ganv khou, tabui lu, Bumaengh Nthanmei nunc thiu rui na, kumna the lauziu gangmei nunc thiu rui na tabui sw bo. Lu swan ni suan mak chau twmei hei phu zauc tiki, lu khat swan mak e tw tuang. Bible khou hyloumei hei angang mak de. Glory in the highest. Kumna aniu sw bam e. Peace on earth and goodwill toward man. Kauhlingmei khou hymdaih diu, kandih khou chungzangmei nai diu, maansei nunc diu khou duan gaymei sw diu twna sa bammei ta. Aniu rui ningmei thu lu e twna ning bam e, mei tiki mi hei lu ramh mak ti pi zap bu de. Bible translation azuh naimei khou, kan sa rui na thu hei lu twna khang de, nani sa bammei tiki. Translation gaymei thu, lu ramh e twna sa e hei. Baanchara nunc thiu rui kaina sa e twna sa e, swan ni tw mak e. Mei taw ni tuang Bible khou ni zauc dat rui ni, baanchara hei lu swan ni twmei tuang record nai ra mak ge na sa e. Hei khat tiki mei ngak datmei tuang. Baanchara lu swan makmei kum twna, aniu Bible ta zauc han dat tei thay pung e. Lucifer rui na pun kamei tang, kei kamei tang hei lu hei laganv twna tini. Lucifer hei lu pi the twna sa bam, morning star the twna sa bam tiki kum twna twmei hei, baanchara nunc thiu lu swan mak ge twna, taw hei Bible tuang thaymei nunc thiu rui na hylouna bam e. Hei hei aniu khang kadatdatmei tuang nai e. Kummei tei thu lu hei thu Ravguangc tuang baansiam, aniu maansei nunc diu khang masterpiece the Ravguangc khang thu. Ravguangc rui kasiamloumei kang khou gayliangmei baansiam di the tw sa maansei nunc diu khang. Kumna lu twmei hei aniu khang na khat tiilou ti pi za la ni na ai kumna khat bam e. Angels nunc thiu khang sina, baanchara nunc thiu khang sina, lu swanmei khang tii mak tei thu, mi tuang gift, mi tuang kaipat hei aniu khang na tiilou rap twna the ni twmei ni kakhat. Nangniw zauclou ti do. Taw hei aniu lairik thaymei rana the. Zauc kei the the nangniw mi tuang revelation hei ni thay nuh pung e twna ning e. Khat tu rui na, taw aniu lu swan bammei hei, aniu galau nunc thiu e, student nunc thiu e na ning mak e. Aniu lu swan thaymei zan na, rana pi zaeng khou rui na, ndai nunc thiu ni, khou rui na galau nunc thiu ni, lairik thaymei, thay rei, thay ranvmei, thay gaymei, thay raumei ni thaylou khang naimei twmei hei, aniu lu swan bang khou note chanei, note chanei hei octave twna English mei na kau e. Do, re, mi, fa, so, la, ti twmei hei octave khat the. Do twna kan the thu kabangmei do twmei ta kauhmei khang la de the. Re, mi, fa, so, la, ti, ta. Ni, hei octave kanei. Octave kathumh sw ngammei thu lu swan nuhmei the twna sa e. Ken aniu maansei gaymei hei octave kanei na kaswan ngam e, normal human beings e. Nang rana khatna tu, do, re, mi, fa, so, la, ti. Kummei ganv khou kathumh kummei kung si e. Mi tuang basis khou rui na gaymei lu hei pho khwan e. Taw aniu lu swan bammei taw white spirituals, hymns gaymei lu phuang aniu swan bammei guay hei, mi tuang note chanei taw Do, re, mi, fa, so, la, ti. Sa, re, ga, ma, pa, da, ni. Zuangmei ne, hei nai mui. Hei khou rui swan e. Nimlou zauc ni. Hei ni. Mak piano hei octave mak repeat sw khou lana. Piano hei seven octaves naimei rui na. Piano chang khou thu hei sanei nai puni. Tau keyboard laalou na rui na octave panguh naimei nai, padeih naimei nai. Kummei tiki musicology khou lu phuakmei ha group khat nai de hei. Tau music world khou lu kaneina de, hei tuang octave sanei khou phuakmei lu khat. Tau hei pentatonics twna note panguhna kha, note panguhna khou rui lu phuakna lu swanmei tuang. Tau hei civilization khou aniu hei Red Indian meipu, neih pat thang lung guangmei aniu mik sepmei nunc thiu pu, hei guay rui na indigenous tuang lu guay ha note panguh khou rui na gayna swan e tu e. Black notes ta ni. Se, ta nim da ra. Panguh ni. Mi ha Negro nunc thiu rui na gayna swan the kum twna mi ha black notes. Negromei tuang spiritual tuang lu guay ha hei khou rui swan tuang the tu the. Nangniw ni test zauc. Negromei tuang spiritual guay black tuang hei active swna aniu ta inspire swlouna sw bammei lu guay ha pentatonics, hei note panguh khou rui swan nina sai. Kumna nangniw sai swan nimei tuang lu hei khan tiki Town Baptist Church khou swan guang bammei lu the. Ai kalouna khou rui na hei lu swanna kumna ai ni keyboard khou kai hang piano khou kumna rana nimna swanna bam bammei lu bam khwan the hei a. Kumna aniu nthiam bam khou ni competition ni nai guaylou kum kum e. Kumna mei lu hei thu white spirituals tuang seven notes, tau notes naimei khou rui hei phuakloumei lu the. Kummei tiki lu tuang lam khou lu hei swpui zaeng khou rui important tu. Lu hei thu universal de tu the. Zaat khat khou rui na zaat khat, age, generation khou rui na generation khat hei transcend swmei twmei thu kalang bai ta mak khe tu the. Mei rui na bang kariuloumei, lu rui na zay kariuloumei, zaat bijati, generation to generation zay kariuloumei hei lu hei ni powerful sw kamei, tan kamei tuang force khat the twna sa bam e. Mei kiu thu duina sa pa khou lu khat ai pick up sw ni e. Mei lu zanc kiu thu aniu mei guayna thay bammei de. Srinpui Zauzian twmei lu the ni. Srinpui Zauzian twmei lu hei tune kanei nai. Akhat rui na Srinpui Zauzian twmei hei, hei tune khat the. Mi tuang tune hei white spiritual, phuanmei ni thiu tuang spiritual sena sa hei. Tiki Jews mei tuang tune ni nai de hei. Jews mei tuang base mei. Srinpui Zauzian twmei lu ni khat nai de. Lat kang khatna de, tiki tune baihmei ta aniu thayna ni swan bam the. Mi tuang speciality, mi tuang lu tuang speciality kabui sw bo tiki, lu phuakloumeipu hei John Newton twna kazanc kau e. Kamei hei bang languanmeipu the. Africa khou ta lana bang phay phay sing sing nim lana, jahaz daihmei, rung daihmei khou nim lana kaniw guay tei hei sen banglou lana, rung tei hei, duipui daihmei tei hei tina huan kan la twna, America kandih khou tang pa khou bang tiswna sw bammeipu hei John Newton twna pu ru the. Meipu hei rui na mi tuang lu hei hymei tuang e twna sa e, Amazing Grace. Kamei lunghlaicna Ravguangc ta thaymei tang. Kumna mi tuang lu tuang speciality na kasalou ni e. Mei lu hei white spiritual na ni sa e. Lu hei thu mei bangmei na thiu tuang lu. Tiki composition hei black notes. Negro notes ni sa, black keys. Kum twna Amazing Grace ta note panguh rui sa nuh puni. Note sanei kage mak mi tuang lu hei ni. Amazing Grace nang try swlou nuh e ni. Kum twna mi lu hei kum twna miwmei nunc thiu tuang notes khou rui na mi lu hei suan tuang. Tiki phuakloumei thu meic bangmei nunc thiu tuang, spiritual tuang phuaklou tuang kum twna. Lu heimei nunc thiu rui na sa bammei hei, mi tuang lu rui na meic miwmei, phuanmei, zinhmei, hei guay tei hei zay kariuloumei tuang lu the twna sa e. Spiritually meic guayna tuang zay kariuloumei lu. Kandih khou recording sw gay liangmei lu ni di the. Suan gay liangmei tuang lu ni di the kum twna. Lu tuang kaba kiu aniu pick up sw lana, zaat guay ta zay kariuloumei, civilization ta zay kariuloumei, kumna khat tei bang le guang ta zay kariuloumei hei kiu mi lu the. Kumlana sei hei Seeking the Lost twmei ni kummei tuang lu kiu sw bam puni tho twna ning e. Aniu meic guayna ta zay kariuloumei, bumaengh khou mana bammei thu miwmei ni mana bam e, nzinmei ni mana bam e, phuanmei ni mana bam e, kamik sippei ni, kamik thu daihpei ni, kahiang kauhmei ni, namei ni, bumaengh thu akhatna de kummei zaeng khou rui na, mi lu rui na aniu guay tei hei zay kariuloumei sw puni tho. Kumlana Amazing Grace rui na meic phuanmei, meic bangmei ta zay kariuloumei, mi tuang lu ha technically black, white spiritual rui na, lu thu white tuang spiritual, meic bangmei ni tuang spiritual song tuang, tiki suanmei rei note thu black notes, black keys khou phuakloumei lu the. Hei unique sw kanmei lu e kummei zaeng khou rui. Nangniw suan nimei guay khang Ravguangc rui suaihiamlou puni tho. Kumlana suan sui, suan suimei ni tu khang prize ni phangmei sw puni tho twmei tei hei dui nina salou tuang. Aniu tuang sap hei sachui hak de, mpeyna kamei music tuang uzo sw nuhmei pu e twmei aniu howlou e. Mpeyna kathak kau hakmei tuang the, mei lairik laisu thaymei na ramh the, kandih tuang luan thaymei na ramh the, kummei tiki thu music khou nganvna kamei kathak kau simei, kathak kau hakmei tuang aniu khang share swlou kam khang ta ni mpeyna daina thunc ku e. Kakhou ni kumna the, kaikhutmei guayna khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho twna salou ni e. Lu kasaek swlou ta khou, swlouna bam bammei dak khou hei, aniu tuang judge nunc na guang pui thei, intimate swlou pu o, kumlou kan e thei, duan hei mathangc mathangc takai khatni sw bam sw ra khou, tau hei kasing a bam bammei dak khou, lu thaymei thauna gaymei nunc khou hei, aniu hei tuang bam ti hei, ngai bam ti hei, aniu Ravguangc ta thunc kuna lu kasaek swlou khou, kasaek patlou pu, music committee tei bam bam khwan ni, lu ncham tang hei rehearsal sw ta ngam bam ni thay mak ge, kummei ki thu, nai naimei tei, patlou pu tho twmei tei, pui zat hei ni bam kan diu, pu zat hei ni bam kan diu, patlouna aniu lu khat kanei ki thu, swlouna bam khou twmei tei tithaylou pi tuang the. Lu khiam ta ngam kamei thu aniu khiam makmei nunc guay kaganv khwanna swan zauc khou de. He tingkauh thanmei ning e, sam kai o. 104, 104 ni. He tingkauh thanmei ning e, sam kai o. Alung zingmei guay hei ti malou o. Ryanra zingmei rui na ta duang liam la. Guang khat zinglou da, guang o. Tingsaeng gay chuimei e dian than gaymei. He Poubauhmei kata ka rana khang ringmei zei khwan na Poubauhmei kati kagunc daihmei tingkauh ram gay. Kati kagunc daihmei tingkauh ram gay. Nang ding e aniu ta kumliamlou o. Nang ding e aniu ta kumliamlou o. Rey khou Idianpi lungc khou bampui tang. Rey khou Idianpi lungc khou bampui tang. Kandih paap sipui bam khou bam lana. Kandih paap sipui bam khou bam lana. Tingsaeng Idian than gaymei tei nai e. Tingsaeng Idian than gaymei tei nai e. Tingsaeng Salem than gaymei tei nai e. Tingsaeng Salem than gaymei tei nai e. He Poubauhmei kata karana khang. He Poubauhmei kata karana khang. Ringhmei dui khun e nang Poubauhmei. Ringhmei dui khun e nang Poubauhmei. Kati kagunc daihmei tingkauh ram gay. Kati kagunc daihmei tingkauh ram gay. Nang ding e aniu ta kumliamlou o. Nang ding e aniu ta kumliamlou o. Nang zanc ta huaypu khou zinghmei maan e. Nang zanc ta huaypui khou zinghmei maan e. Bumaengh Nthanmei kandih thuanc ku puni. Bumaengh Nthanmei kandih thuanc ku puni. Aram neihla ai rui sa ngam mak ge. Aram neihla ai rui sa ngam mak ge. Hei tei ning a akhang tingganv pat the. Hei tei ning a akhang tingganv pat the. He Poubauhmei kata karana khang. He Poubauhmei kata karana khang. Ringhmei dui khun e nang Poubauhmei. Ringhmei dui khun e nang Poubauhmei. Kati kagunc daihmei tingkauh ram gay. Kati kagunc daihmei tingkauh ram gay. Nang ding e aniu ta kumliamlou o. Nang ding e aniu ta kumliamlou o. Kandih mun gaymei guay ni puangc tuai the. Kandih mun gaymei guay ni puangc tuai the. Neihlapui tuang guay ni maan puni the, maan puni e. Neihlapui tuang guay ni maan puni e. He Poubauhmei lwn mu tuai dat lak khe. He Poubauhmei lwn mu tingsaeng a puang puni e. Hei tei a tuang tingsaeng a puang puni. He Poubauhmei kata karana khang. He Poubauhmei kata karana khang. Ringhmei dui khun e nang Poubauhmei. Ringhmei dui khun e nang Poubauhmei. Kadi kagunc daihmei tingkauh ram gay. Kadi kagunc daihmei tingkauh ram gay. Nang ding e aniu ta kumliamlou o. Nang ding e aniu ta kumliamlou o. Hi! Oi. Ram gay nei laliangpui lat nuh lo. 106 ni. Pakhanna charuk ta swna kho. Ram gay nei laliangpui lat zu lo. Kandih khou rui phang zauc lana. Kandih khou rui phang zauc lana. Ai bam ni e ram gay khou tei. Ai bam ni e. Hei ram gay khou. Kandih lung ryanra tuan pu khou. Kandih lung ryanra tuan pu khou. Ai bam ni e hei ram gay khou. Hei ram gay khou. Ryanramei abumaengh tak kano ta ro. Ryanramei abumaengh ta ro. Kaloumeipu Poubauhmei Jisu theilayna. Kaloumeipu Poubauhmei Jisu theilayna. Nang paap nrinmei guay kandih khou hei lou dun lana. Paap nrinmei guay kandih khou hei lou dun lana. Ram gay ta nzuanna ta ro, ta ro. Nzuanna ta ro, ta ro. Ning e gayna bammei nunc bam tei. Ning e gayna bammei nunc bam tei. Ram gay kauna lusuan pui bam. Ram gay kauna lusuan pui bam. Sam thay thei kumzayna kum. Sam thay thei kumzayna kum. Sam kani e ram gay zuanna. Sam kani e ram gay zuanna. Ringhpui thing bang khou sam tang ni. Bang khou sam tang ni. Ryanramei abumaengh ta ro. Ryanramei abumaengh ta ro. Kaloumeipu Poubauhmei Jisu theilayna. Kaloumeipu Poubauhmei Jisu theilayna. Nang paap nrinmei guay kandih khou hei lou dun lana. Paap nrinmei guay kandih khou hei lou dun lana. Ram gay ta nzuanna ta ro, ta ro. Nzuanna ta ro, ta ro. Ringhpui tingmik hei ningtow pu khou. Ringhpui tingmik hei ningtow pu khou. Kandih ryanramei guay kumliam. Kandih ryanramei guay kumliam. Alung gaymei guay hei maan khang. Alung gaymei guay hei maan khang. Kaloumei nac nunc bam phuna. Poubauhmei na nunc bam khou. He Abumaengh le sam ta. He Abumaengh le sam ta ro. Ryanramei Abumaengh ta ro. Ryanramei Abumaengh ta ro. Kaloumeipu Poubauhmei Jisu theilayna. Poubauhmeipu kaloumei Jisu theilayna. Nang paap nrinmei guay kandih khou lou tu lana. Paap nrinmei guay kandih khou hei lou du lana. Ram gay ta nzuanna ta ro. Nzuanna ta ro, ta ro. Ai. Rik tasatna tasat swna khou kum tha 88 ni. Lu khiammei guang mak gay tu tho. Swan khan khou. Rik tasatna tasat. Pou Ravguangc katana ngammei. Cross khou khwang tuang hei. Pou Ravguangc katana ngammei. Alungzingmei tigalou o. Alungzingmei tigalou o. Nang Bumaengh Nthanmei rui duanglou o. Nang Bumaengh Nthanmei rui duanglouna. Kapna kalang bammei khou thei. Kalang bammei khou thei. He Tingkauh Bumaengh Nthanmei. He Tingkauh Bumaengh Nthanmei. Lung makmei le lung lukhuaymei. Lung makmei le lung khuaymei. Ningsum ryanra daihpui lung. Ningsum ryanra daihpui lung. Mei rui tingkauh thanlou. Rui tingkauh thanlou. Kandih le rey tuang. Kandih ning makna. Rey tuang ning makna. Pou rui theihmei nganv zaylou o. Pou rui theihmei nganv zaylou o. Rey nungc ringhmei le. Rey nungc ringhmei le mei nunc hei. Tingsaeng a mani pui tuang e. Mani pui tuang e. He Tingkauh Bumaengh Nthanmei. He Tingkauh Bumaengh Nthanmei. Lung makmei le lung khuaymei. Lung makmei le lung khuaymei. Ningsum ryanra duipui lung. Ningsum ryanra daihpui lung. Mei rui tingkauh thanlou. Mei rui tingkauh thanlou. Israel nunc rui lat sw.